Nollywood actress and our screen goddess Tonto Dikeh opens up on her heart condition. Ex-Nigeria beauty queen Precious Chikwendu and her triplet sons celebrated their birthday yesterday. Oh! Our own brother Okwuluora Ndị Igbo has done it again. Ọ na-emebu ya eme, he has done it again. This one shook. Nemesis don catch up with one Ogun State herbalist for using pastor for sacrifice. E shock you? Now, the news proper. Nollywood actress wey be Tonto Dikeh don open up on her heart condition, according to her, on Thursday on her verified Instagram page. She opened up about her heart condition as she gifted herself a gym membership. Sharing a video of herself at the gym, the actress wrote, and I quote, "As part of my birthday gift to myself, I have decided to live a long life by gifting me a membership to a gym. I am a 38-year-old woman with a bad heart. This is not fun, nor do I like it here, but it's my third day and I can only say I breathe better. My pulse is open, my blood is pumping, I am in pain. But I have a dream, I have a goal. I have a dream to live long and healthy for my son. I am and I will always be surgery girl, lipo and all. But I realize also that all the millions I put into making my body will be a waste without exercise and a waste trainers." So guys, na this note tonight Tonto Dikeh don drop for us. You know Tonto now, she's a very sincere woman. She's not the pretense type. She's the kind of person that is very, very open and open book. And she don come out come tell us as e be o. She no wan fake am. She no wan come dey lie lie, just to let us know say she has a bad heart at the moment. And my prayer for her is that God will heal her. Many of her fans were showering prayers on her, praying that God will see her through this period and heal her permanently. Again o, our ex-beauty queen wey be Precious Chikwendu don come out yesterday, come scatter Facebook o, all the internet with pictures of she and her adorable triplets as they add one yesterday. Like, the pictures are so beautiful to behold. And you know Precious now. Precious can be very, very funny. Like, she's a very super and sweet girl to be with. She wrote very sweet letters and all that. I'm going to insert it for you to see. Precious, abeg o, I need that your triplet for my house o. Our brother wey be Okwuluora Ndị Igbo has done it again o. You know say that man, eh, na Jesus o, na him carry am come this Naija. Say make he come begin help people. Okwuluora has raised millionaires. If he see you say you be that person wey be say your condition, people don laugh you, people don mock you, he will just pick you and make you a millionaire. No be only am dey do that thing o. E get some people wey dey behind camera wey dey support this im ministry. Men wey dey outside the country, wey dey Nigeria, even sometimes o, ordinary people like you and I dey also support, because even if na 1,000 you support for im ministry, na something. He na the kind person wey e be say if he want to help you, you have situation, you have circumstances, kidney problem, kidney failure, so many life issues. He will just carry your account number, post am for im page. People will start to contribute money to you. No be say you go post your own account number, you go dey put money. No, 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 no. He don't do that. He will post your account number and people will start contributing money for you. That is what he has been doing. But this guy now wey he just meet, as this guy get condition, very bad one o. Una see this boy now. Very pitiable condition. Okwuluora don decide say, you see this case, he wan take am personally. He no wan make anybody contribute money. He wan make him take this guy personally, do the surgery, run all the expenses. Then after every, he He will now post the guy's account number for people to support him. You know say after sickness now, sometimes you also need money to run your checkup until you heal permanently. Abeg, wetin we go tell Okwuluora? Okwuluora, thank you so much. God will continue to bless you. God will continue to keep you for us in Jesus' name. Amen. Finally, finally, oh, we don enter this one. You know say Nigeria every day, I don't know, every day wey bad news no come for this country, e go be like say something don happen. Osun State oh, don arrest, Osun State police don arrest one herbalist oh. Nemesis don catch up with the man finally, finally. They say him name na Isiaka Ogunkoya. If I no speak am well, Yoruba, make una help me. He has been arrested oh by the Osun State Police Command for the kpai, he go kpai one pastor, use am do sacrifice. Can you imagine? Herbalist kpai pastor, use am do sacrifice. Wetin he talk? As he don do the do finish, don do everything finish. Abeg, I no wan mention some kind things because of YouTube oh. He don do the do finish. He don kpai the man, come carry am, come scatter everything, come pieces am like say e dey butcher cow meat, put am for bag, carry am dey go where only he know. Na for road oh, na im police come catch am, come begin do search oh. Na so they come see the things wey dey inside im bag. He come later confess oh, say na this pastor oh, one pastor like that, say the pastor come make him do, make him work for am. You dey understand? Say the pastor come say he need congregation, so he need this oh, make him do some juju and concoction for am. One pastor, Kalejaye Ezekiel, Kalejaye Ezekiel. I no know which tribe wey be this oh. Say he come oh, he say make he do some concoction for am, make he dey get crowd for him church. But you know say person wey don kpai, don kpai, he no know wetin dey happen. The herbalist can be lying, he may be lying, he may not be lying, nobody know. So na wetin happen be that. But as he dey now, he don enter police net because him case, him cup don full. Nemesis don catch am, don catch am red-handed. How can you kpai somebody and say you wan take do juju? Say he be get that work wey he wan do oh, he be dey find person wey he go take do that thing. As this pastor come come, come tell am say, see, see, see oh, he wan power, he wan this oh. Na him come say, okay oh, opportunity don come. He come kpai the pastor, come butcher am, wan use am do the thing wey he wan use am do. Nigerians, abeg, who dey deceive una say they dey kpai person to get money? Who be that devil wey dey deceive una for all this thing? Wey e be say they go dey kpai people anyhow, dey kidnap children anyhow. Abeg oh, make una take am easy oh. You cannot kpai person to make money oh. I no believe in that oh. All these things na devil, na ways wey devil take dey suck blood for this country, na im be this. Okay oh, na so e be for my mouth today oh. I say, okay oh, make I share this small news. Make we also know as e dey be sha. Precious, so congratulations, you and your triplet oh. I tap into your blessing. Okay, me too, I need triplet oh. So na so e be oh. Finally, finally, I still remain your girl Obiuche. Support my channel, okay? By subscribing if you have not subscribed, like and share, and drop your comment now. Make we jolly. Nothing dey this life now, at least now. Make everybody jolly, jolly, jolly. Thank you, thank you.